2025 MCP manifesto ayima pa mfundo zokwana 5 analephera 1 million job pano akulota 3 million. Timafuna timufunse Chakwera, food security ndi kudya katatu zasiyana motani? 2020 analonjeza kudya katatu, lero akukamba za food security. Adzamanga chipatala every 5 km. 2020 analonjeza 4 km, akwesa taiwala. Mabusiness anagwa, misonkho anakweza. Kwa manifesto yawo akukamba za wealth creation. Walephera kutsitsa katundu zaka 5, cement, malata zikudula ngati chitso cha ndege. Mbuyomu analonjeza kuchepesa mphamvu za president. Anti-corruption bureau, polisi akhali independent. Ndikunena pano onse ali pasi pa Anyamata Zikwacha. Ku Bingu Stadium akunena kuti mameya akhali ndi mphamvu. What a joke! Akulephera asilikali ankhondo kukhala ndi mphamvu. Black box ikusungidwa ndi Anyamata Zikwacha. Akuluakulu panopa tikulipira matogeti wa misewu yokumbika. Ndalama zikupita kuti? Lero akulonjeza public service delivery. Akuti ma flash toilet masukulu. Akulephera kuyika matishu matoilet okumba. Chemical akusowa. Tapitani kuma primary mukaone mmene matoilet akuonekera. Boma likulephera kulipira okolopa zimbuzi. By the way, madzi ogwiritsa ntchito flash toilet adzawatenga kuti? Akulephera kulipira bilu ya water board, ana akumwa mijigo. Ndikunena pano boma ali ndi ngongole ya 90 billion ku water board. Masukulu ambiri anadula madzi, ana akumwa mijigo. Even makoleji ena amachapa kutsinje. Ndi akutengana zimimba kuno kupita ku Bingu Stadium ndikumaniza anthu kunena kuti public service delivery. Makolo akukanika kupeza bonya, iye akulonjeza 500,000 kwa makanda. Mbuyomu achipatala anatuza kuti ana obadwa pa tsiku kumalawi kuno ndi 2,000. Mukapanga masamu, Jairo sazaononga 1 billion per day komanso 360 billion pa chaka. Ngati dziko tikhale pansi ndi kulingalira. Analephera kukwanisa malonjezo 2020. Kodi zimenezi ndi zotheka? Jairo sakanakhala wanzeru akanapita ku campaign without manifesto. Taona ni civil servant sakuidziwa 500,000. Akadandaula tikwezeni malipiro akukhapidwa ndi Anyamata Zikwacha. 4,400 fertilizer wafika 150,000. Alimi akulephera kugula. Ndiye malo motsitsa zipangizo za ulimi akulonjeza 500,000 kwa makanda. Analephera 50,000 ya nkhalamba, akwanisa 500,000. Muzaka 5 Jairo sanatenga katapira wa 17 trillion. Mukapanga masamu 17 trillion divided by 20 million ndi 850,000. Inuyo pamene mwakhalapo Chakwera anakudyerani 850,000. Taona anthu ena akuita nda ku State House ndi kupasidwa 50,000. 800,000 kupita ku munthu ameneyu anabweka 17 trillion katapira. Mabanki afuna ndalama zawo, akulephera kubweza. Ndi akubwera ndikumanya kuti iyayi ndigawa ma 500,000. Walephera kukweza salary ya civil servant. Akanakhala wanzeru akanangotenga ma 500,000 amenewo ndikupereka ku Irovo kuti atsitse shuga. Akanapita ku makampani atsitse katundu. Zikukanika pati ndidzapanga chakuti ndidzachita chakuti zatopesa. We need action, osati kumangolalika ngati kutchalichi. Ndikunena pano Jairo ali mboma, achimwendo banda ali boma. Ndaya kuti ndidzapanga chakuti ngati ukufuna kugawa 500,000 kwa makanda, uyambe pano pa kugawa 500,000 kuti akakhulupirire. 2020 anazungulira dziko lonse ndikumauza anthu tidzapanga chakuti, tidzasisa chakuti. Anapanga fertilizer otchipa, mapassport a 14,000, malayisensi opanda expire kulibe. Ndiye timafuna inuyo anyamata aboma ndomweri mutiuze ndi chani chimene Lazaro anakwanirisa. Lero akubwera mopanda manyazi ndidzagawa ma 500,000. Chikhalirecho fertilizer 150,000 akulephera kutsitsa. Wakweza chilichonse pansika ndikumana makuti adzagawa ndalama ndiwe galu kwa basi.
salary imene akulandira chakwera, mafuta amene akuyendera, zakudya zimene akudya ku State House zikuchoka mu ngongole ya 17 trillion. 2020 anatuza kuti ndilamulira 5 years achilima 5 years. Ndikapanda kukwaniritsa malonjezo after 2 years ndizapanga resign. Fertilizer 4,000 country, sugar mudzagula 50 kwacha zinatheka. Ichi nchisimo cha tsogolera ambiri ku Africa kuno amene amafuna kuti wanthu awo akhale wosaphunzira, wanthu awo akhale wanjala, wanthu awo akhale wosauka. Cholinga chakuti iwe ukakhala president wanthu azibwera kwa iwe ngati ndiwe mulungu, azikupembedza. Timapembedza mulungu mmodzi kumwamba amene tiyenera kumpatsa ulemu, koma osati tizipembedza munthu wandale. President ndi mtumiki osati bwana. Akuluakulu, history is the best teacher. Ndiye kuti thumba la fertilizer 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Eya. Namumva wina akuti koma pamepo ati